faanoanoa outou vaivai. Peitai o Iesu na te siitia, siitia laua vega. Siitia laua vega e Iesu, Kalevario, Kalevario. Ua ata mai o ia, siitia, siitia laua vega e Iesu. Ua lata mai o ia. O Iesu, e na te silafia, loto ua mafatia, ua mafatia. Peitai o Iesu na te siitia, siitia laua vega. Siitia la, siitia laua vega e Iesu. Kalevario, Kalevario, ua lata mai o ia, siitia, siitia laua vega e Iesu. Ua lata mai o ia. Siitia la, siitia la, o vega e Iesu. Kalevario, Kalevario, ua lata mai o ia, siitia, siitia la, o vega e Iesu. Ua lata mai o ia. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah, Lord. Glory, Jesus. Over the years, your family will be your Viia, viia partners le in Atua i crime lenei and vaega your o le strongest afiafi. Praise the advocates. Lord. They will cheer you on, be a Hallelujah. shoulder to cry on, and most definitely step on. Lenei vaega o le afiafi si o tatou aiga, ia ou te fia faatalofa ia te oe i le suafa manumalo Iesu Keriso. Hallelujah. O le suafa lava lea, ia, ua mafai ai ona tatou feiloai, ia, ma o tatou feofoofotai, ia, ma o tatou fetufaai, ia, ona o le suafa o Iesu lo tatou faaola. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. Ia, lenei vaega o le afiafi, ia, ou te faatalofa i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia, mai lava i mauga maualuluga seia oo atu mauga iti o lo tatou aiga. A le gata foi lea, ia, o le mamalu o nai o tatou matua matutua o lo o faia le faiva o le taputapuai ma le nofo tatalo, ia, aua lava ia la tatou galuega o lo o fai nei. Momoli foi le faatalofa ma le faamalo ma le faafetai i nai a tatou fanau aoga. Hallelujah, praise the Lord. Ia, ona o lenei aso, ia, ma fuafuaga sa feagai ai ma i latou, ia, ua mafai ona faaiuina ma le fiafia. Ia, tatou mua ia mua o, mo tatou avatu le pati o le alofa ma le pati o le faafetai, tatou patipatia ai le agalelei o le Atua lenei afiafi, ona o lona alofa ma lona agalelei. Ia, o le tatou polokalame faaauau pei ona i ai le polokalame ua faaigoaina o le Maapupula o le Faaolataga a le Atua, ia pei ona o tatou i ai i afiafi o Aso Lua, ia ma Aso Lulu o vaiaso taitasi, ia i taimi i le 8 ia agai atu i le 9. Ia, ou te fia amata i tatou i se tatalo ona o tatou faasolosolo ai lea pei ona masani ai. Matou faafetai lo matou Atua. Matou sii atu le viiga ia te oe, auā e tatau ia te oe le viiga lo matou Atua. Matou te faaneenee ma o matou avatu ia te oe le mamalu e tatau ai, auā e tatau ia te oe le mamalu ma le viiga lo matou Atua. Faafetai lau pule faasoasoa i lenei aso, o le ola ua e foai ma le malosi, faataunuuina a matou fuafuaga sa feagai ai. Faapea nai a matou fanau i fuafuaga, aoaoga ma taaloga sa i ai lenei aso, ona o oe ma lou faasoasoaina o le ola mo i matou. E vivii o matou loto lenei afiafi, ma faafetaia oe, aemaise foi lou Agaga Paia ma Lana fesoasoani, ua faapena ai ona o matou maua ai mafaufauga lelei e faataunuu ai fuafuaga sa e tofia i matou lenei aso. Le Atua e, malie lou finagalo se i e faamagalo ni o matou faaletonu, a ia e alofa ma e faamanuia mai lenei tap, i lenei sauniga lenei afiafi po o lenei foi mafutaga. O ai ua faaavanoa le taimi e mafuta mai ai, faamanuia ia te ia ma lona aiga. Faamanuia i lau upu, e ala lea i le afio mai o lou Agaga Paia, se i faasoa e o matou faalogologo. Faauu mai lou afafine vaivai ma le faatauvaa lenei afiafi. A ia o matou faia lenei mafutaga i le faasoa ma le mafutaina o lou finagalo, auā sou viiga lo matou Atua. Faamanuia i o matou aiga uma lava uo ma e masani, aemaise ai paaga si o matou auaunaga nei. Tumau atu ia te oe le viiga lo matou Atua, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ea. Viia, viia, viia pea lo tatou Atua i le aunoa. Ia, o tatou i ai pea i le vaiaso paia, ia po o le Holy Week, pei ona faatauaina ia e le toatele foi o lo tatou aiga, aemaise ministry taitasi, faapitoa i ekalesia taitasi. Ia, tatou tou, tatou te tuu atu uma i le Alii o tatou tigā, ia ma o tatou palepalealugaina, ia le faataliina foi, ia o le faamanatuina o lona maliu, ia ma lona toe tu mai ma le manumalo mo i tatou. Lenei itula afiafi si ou aiga, ia ou te fia tufa ma ou fia faasoa ia te oe i se feau tāua ua molimoli mai e le tusi lea a Mataio. Faapena ona faapupulaina ai pea le maa lea o le faaolataga a Keriso i totonu o tatou tagata taitoatasi. Nei faapena ia ona o tatou maua ai le ola, le ola faatuatua, le ola fiafia i le Atua, aemaise ai le ola talitonu i le Atua ma lana faaolataga. Fai mai le, le mau lea ua aumai e le Mataio mo oe ma a'u lenei afiafi ta te faasoa ma o ta tufa ai, faapea lona faitauina. Mataio e 6 lona fuaiupu 25 agai le 34. Ou te iloa o le a ou otootoina nai fuaiupu taitasi, ia ina ia faapena ona faamanino pea le feau o le talalelei o lo o fia faapupula mo oe ma a'u le aiga o le Atua i lenei afiafi. Fai mai le fuaiupu 25, O le mea lea ou te fai atu ai ia te outou, aua ne i o outou popole i o outou ola, i mea tou te aai ai, ma mea tou te inu ai, po o outou tino i mea tou te oofu ai. E le sili ea le ola i mea e ai, ma le tino i le ofu. Ia outou vaavaai i manu felelei, latou te le lulu saito pe selesele, pe faaputu i fale saito, ae fagaina i latou e lo outou Tamā o i le lagi. E le sili ea lo outou lelei i lo latou. Fuaiupu 27, O ai ea so outou na te mafaia i lona popole, o na faasiliina lona umi i se aga e tasi? Praise the Lord. Fuaiupu 28, Se a foi le mea tou te popole ai i ofu? Ia outou mafaufau i lau talotalo le vao, pe faapefea ona tupu. Latou te lē galulue, latou te lē milo foi. 29. A ou te fai atu ia te outou, o Solomona ma lona matagofie tele, na lē ofu o ia pei o le tasi o nā mea. 30. Afai e faapea ona faaofuina e le Atua le vao o le fanua, o ola mai le aso, ae lafoina a taeao le ogaumu, e le sili ea ona faaofuina outou e faatuatua itiiti. 31. O lenei, aua ne i outou popole ma faapea ane, Ni a mea tatou te aai ai? Ni a foi mea tatou te inu ai? Ni a foi mea tatou te ofu ai? 32. Auā o mea uma ia ua sailia e nuu ese. Auā ua silafia e lo outou Tamā o i le lagi, e aogā ia mea uma iā te outou. 33. A ia outou muaʻi saili lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea iā te outou. Ma le 34. O lenei, aua tou te popole le aso a taeao, auā e popole le aso a taeao i ana lava mea, e tatau i le aso lona lava leaga. O le upu a le Atua i lenei afiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Fai mai le mau tauave ou te fia faaautu ai le tā faasoa i lenei afiafi. Carrying what was never ours. Po o le tatou tauaveina o mea uma e le patino ia te i tatou. Praise the Lord. Lona uiga, o le faamatalaina ma le talatalaina o le mau e fia momoli mo oe ma au faapeaina, aua ne i o tatou vaivai i mea uma o lo o tatou tauaveina, because o tele o mea o lo o tatou tauaveina, e le o tatou e onaina. Praise the Lord. Hallelujah. I le, i le olaga o lo o tatou savavali ma o tatou i ai ma o tatou folau faatasi ai i lenei taimi. Tele ia o faafitauli o lo o tauave i o tatou tauau se i tulou, pe tatou te amoina. Mai le tele o nā faafitauli o lo o tatou amoina, po o nā pologa o lo o tatou amoina, po o nā tigā o lo o tatou amoina. E tele lava ina pei e seto lelei faafitauli ia ma tigā ia i, i mānatunatuga ma le loto o le tagata. So some burdens don't just sit on the shoulders, but they settle in our chest. Praise the Lord. Hallelujah. O le faamatalatalaina o lea foi faamatalaga faafaigofie ai. O le faamaoniaga o faafitauli e le na o tatou tauau o lo o tauaveina ai, a o lo o faapena foi ona nofo i o tatou loto ma o tatou lagona. Pei o faafitauli ia e tupu mai pe a vaai o tatou mata i mea o lo o tatou vaaia ma mea o lo o tatou faalogo i ai. Amene. Haleluia. Mai faafitauli o lo o tatou amoina i o tatou tauau se i tulou, ma pei e mamafa mai i vaega ia o le tagata. Tatou te vaaia loa nisi mea tigā, ona faapena lea ona sau sao lava sau i totonu o manatunatuga o le tagata le tigā ma le mamafa ma le pologa. O se faataitaiga faafaigofie, E i ai taimi tatou te o ai e faleoloa e fai a tatou faatau, savalia le maketi, savalia le supamaketi, savalia nofoaga e tatou te maua mai ai ni, ni oloa foi ia o lo o tatou a faaaogaina i lea aso ma lea aso. Tai pei o le oloa o le meaai, ia pe oloa foi o le suauu o lo o tatou fetauai ai nei, ia ma nisi lava. So, there are times that we feel the burden when we walk into a shop and check the prices is going up. Amen. Hallelujah. E i le taimi tatou te lagonaina ai le, le mafatia ma le pologa. Pe a o le taimi tatou te o ai e fai a tatou faatau ma o tatou vaai ai, ua alu i luga le tau o le soifuaga. Lea ua i ai le taimi lenei e pei o le tau o le suauu, ua le gata i, i atunuu o lo o ta, o lo o va tau ua mafua ai, a ua aafia uma ai lava atunuu taitasi o le lalolagi. So, mai lena faafitauli faataitaiga, ua le gata i o tatou tauau, but ua oo i totonu o a, o manatunatuga ma lagona o le tagata ma mafaufauga, ona faapena ai loa laia lea ona, ona le nofo lelei o tatou mafaufauga, a ua amata ona fesiitai, fesiitai lagona, faamasinosino lagona, ma pisi solo lagona po o le a le mea e tatau ona fai ina ia tineia le faafitauli lea. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. E le gata i lea, a, i totonu o tatou aiga, e alu atu loa ma manava atu ua faapena ona faulalai mai tusi a mai le meli, o lea pili, o lea pili, o lea pili, a. The bills are stacking on our tables. Tatala atu, o le pili ua alu i luga $100, tatala atu lea tusi, ia o le reminder, o lau pili lea ua tatau ona totogi, tatala atu lea tusi, ua fia masina le i totogiina le aitalafu lea ma le loan lea ma le pili lea. So, ua aumai, ua le mafai na fatufatu i o tatou tauau nisi ia o tiga, a o le a le mea la tupu, o le a, o le a fetinai ai o tatou lagona. Hallelujah. Praise the Lord. Ona oo loa laia i le taimi o le a malōlō ai le pō, mai galuega, mai mea uma sa i ai le aso. O le a le malōlō ai la le mafaufau. Amene. O le a taumafai le fale mafaufau e calculate uma mea nei. Ah, faapea le mafaufau. Ave le fia i i, ah, ave le fia i i, ave le, ah, a o le tau o le suauu ia, a o le suauu ma le penisini o le taavale e momoli ai tamaiti, e momoli ai le loomatua o le galuega, e faatau mai ai lea mea, ah, ua, ua, ua matuai fetinai solo lagona o tagata, ah. Ua le gata la le faafitauli i le amoina lea i tatou i o tatou vaaiga o mata. A o fea mea le a oo i le faafitauli? O le a oo i totonu o mafaufauga. Oo loa i le faiai o le tagata se i tulou, vevesi loa. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. O lona uiga, o le, o le a leai se filemu. O le a leai se nofo lelei o le tagata ma ona mafaufauga. O le a misa mafaufauga i totonu o le tagata. O le a misa le pili o le vai ma le pili o le telefoni. La la fai pea, la faapea, totogi muamua le mea lea, a, koe faapea i le isi taimi, leai, se i totogi muamua le mea lea. So, o le a femisaai uma mea ia i totonu o le mafaufauga o le tagata. La le maua se filemu. Hallelujah. Praise the Lord. Si ou aiga, faamata e gata ai i ina. Faamata o le a sa tatou fika faale-mafaufau. Faamata e uma ai i ina pe a totogi a tatou pili. Faamata e uma ai i ina pe a totogi muamua le pili o le vai ae se i totogi mulimuli le pili o le telefoni ma le pili o le wifi ma le pili o isi o tamaiti aoga. Haleluia. Ia atonu a lau silafia e tatou tagata lea vaega. Life feels heavier and heavier. Faaopoopo mai le tau o le soifuaga. Faaopoopo, vaai atu le tupe, ua avatu avatu le tupe, ua laitiiti lava le tupe totoe mai, le paleni ma le mea lea e manao i ai. E iu lava ina le tausia ma le fafagaina le aiga. E iu lava ina leai se meaai a tamaiti i lea aso ma lea aso. Ona aisea? Ua mamafa mai lava le tele o faafitauli. Hallelujah. And the truth is, aua ne i galo, o lo o i ai faafitauli e le tatau ona tuu ia te i tatou. O lo o i ai nisi o tiga ma nisi o pologa o lo o tatou tauaveina, aua ne i galo, e le tatau ona gata ia te i tatou. Hallelujah. Praise the Lord. O lo o i ai faafitauli ma tiga. Praise the Lord. Hallelujah. E le tatau ona tuu ia i tatou, ma e le tatau ona own e tatou. Some of the burdens, some of the pains, some of the sufferings, some of the prices, e tatau ona o tatou a ave i le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Matua, we are carrying some of the burdens that are not ours. The burdens that we need to provide the most and everything for our family. That burdens will stress us parents. Amen. Hallelujah. There are times that us, the workers, that we carry the burdens and push ourselves through working the long hours because we think na o kākou a e mafai ona foia le faafitauli lea. Amene. So we work so hard. Ua leai se malologa i nisi o taimi i le i e o loo faigaluega, ona o la e i ai ia te ia fai mai, o a'u e oga le faafitauli lea, e tatau ona fulfill e a'u le faafitauli lea. Ua oo foi nei tamaiti aoga, ua struggle. Amene, hallelujah, praise the Lord. Ua o latou tauaveina le faafitauli lea fai mai, what tomorrow will look like to us. Pe a le pasi le mataupu lea nei, pe a le pasi le faailoga lea nei, pe a le uma ona fai le assignment lea nei. Hallelujah. Praise the Lord. E oo lava i tagata matutua ma tagata laiti, e oo i tagata maumea ma tagata matitiva. Hallelujah. Ua matuai struggle lava i le tau faatulagaina o faafitauli, because what happened? O loo mafaufau i latou o faafitauli uma lava, na o latou lava e mafai ona foia. Amene. Hallelujah. But o lenei afiafi, si ou aiga, ou te fia faailoa ia te oe. We are carrying some of the things that are never ours. We are carrying some of the things that doesn't belong to us. Hallelujah. So, from carrying everything that e loo mautinoa ai kākou po o kākou e ogaiga, o mea ngā kākou ke pressure ai. We feel pressure. We feel struggles. We feel the pain. Hallelujah. Praise the Lord. Viia le Alii. But o mea ngā e kupu mai ai le popole vale o le mafaufau o le tagata. Le popole vale la lea, e iu i le fulitua, e iu i le faamaamulu, e iu ai i le a, i le faavaivai ma nofo i lalo e le toe faaauau pea le galuega e tatau ona fai ina ia manuia ai le aiga, po o lou tagata, po o lau ekalesia. Haleluia. Ma o le popolega lea, e le o se popolega fou. It is not something that new. This worry and the pressures within us because we are carrying and you know in our shoulders and in our heart both the struggles that doesn't belong to us. If we keep carrying those pressure, worry, e le fou la. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Long before our modern anxieties, mai le tuanai i le taimi lea tatou te le i oo i faafitauli nei ma tatou pologa nei. Hallelujah. Praise the Lord. Sa faapena foi ona tauave e tagata o le feagaiga tuai faafitauli ia. People that with Jesus in the past carrying the same problems that we carry. And the same worry that we carry more than the same worries that the people that goes and went with Jesus along, o lo o lakou tauaveina foi. Amene. Hallelujah. The same fears, o mea o lo o faapopoleina ai tagata o le taimi nei, o mea foi ngā sa mau ai tagata na feoai ma Iesu. Amene. Hallelujah. Pei la o ina, hallelujah, o lo o faapena ona, ona momoli mai ai le feau lea mo i tatou. Le feau lea ua tautalagia ai e Mataio i lenei afiafi le, le faamalosi mo i tatou. Leaga, o mea ia tatou te popole i le taimi lenei, it's not something new. These are the same fears, the same struggles, the same problems, the same anxieties. O lo o tauaveina e o tatou tagata i le taimi nei. The same things that happen with those people that work with Jesus in the past. Amene. E le o se mea fou la. Amene. O i la, le fia faapupula, le fia faapupula mai ai e le tatou e le, e le, e tatou mau mo i tatou lenei afiafi. Hallelujah. Ia o tatou iloa, so se mea lava tatou te tauaveina, ia o tatou mafaufau ma ia tatou malamalama lelei i le Afioga Paia a le Atua. Ma mea moni sa tupu ai, afai sa tupu i totonu o tagata nei sa feagai ma le Atua, ma lona nuu tai pei o le mea sa amata ai foi na o o Isaraelu i le, i le, i le, i le vao amata na tomumumu fai mai ua ne li mea ai. Ah, fai mai ua, ua, ua maimau le taimi o latou e feoai ai faapea, ua, ua amata ona fefefe agai i le, i le olaga. Amene. Haleluia. Lona uiga, o needs o tagata la, the needs, they were real. O latou manaoga, o manaoga moni lava ma le faamaoni. O a latou popolega foi, e pei foi o popolega ia tatou te popole ai i le taimi lenei. Hallelujah. Praise the Lord. And right in the middle of these problems, a, i le ogatotonu o faafitauli ma le mautonu ia tatou te le mautonu ai, ma o tatou tauaveina o ni faigatā i o tatou tagata. Lea la e talanoa mai ai le fuaiupu 25 lea o le tatou mau, fai mai, O le mea lea ou te fai atu ai ia te outou, aua ne i o outou popole, Praise the Lord. I o outou ola, i mea tou te aai ai, ma mea tou te inu ai, po o outou tino, i mea tou te oofu ai. Fai mai, e le sili ea le ola i le mea e ai, ma le tino i le ofu. Fai mai ia, ia le fetalaiga a, a Iesu lea ua faamanino. Fai mai, aua ne i o outou popole, a, fai mai, don't be anxious about life. Praise God, hallelujah. Jesus in here, praise the Lord, hallelujah, was not pretending that life is easy. E le o faatagā faa, e le o faaata mai e Iesu ia te i tatou i i le faa, le, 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 se tala faapea e faigofie le olaga. No. O le mea le faaata mai ia Iesu, aua ne i o tatou popole. Praise the Lord. Hallelujah. So Jesus is here was not saying that life is not easy. But he is saying to us, don't be anxious. Fai mai, aua le popole vale. Hallelujah. Viia le Alii. Praise the Lord. Fai mai, fai mai le fuaiupu 26. A, ia outou vaavaai i manu mai. Look at the birds. Fai mai, ia outou vaavaai i manu felelei, latou te le lūlū saito, pe selesele, pe faaputu i fale saito. Ae fagaina i latou e lo outou Tamā o i le lagi. Fai mai, look at the birds. Praise the Lord. Hallelujah. They do not spend their days anxiously storing for tomorrow. Fai mai, e le, e vaai nei le manu, le manulele. E te le o vaai o popole le manulele i lea aso ma lea aso e tau faaputuputu ni ana meaai. E feleleai soloaga ia ia. A, because why? Because o la e fafagaina ia e lona Tama o i le lagi. So, do not be anxious. Vaai i manufelelei, o lo o faatusa mai e Iesu ia te i tatou le tatou savaliga i le olaga lenei. Aua le popole, aua le popole vale, but look at the birds. Hallelujah. Viia le Alii. Fai mai, they do not spend their days storing for tomorrow, but o lo o fafagaina pea i latou. They are fed. Praise the Lord. Hallelujah. So, e le o faapea mai la Iesu o le, o le olaga lenei e leai ni faafitauli. Amene. Praise the Lord. Jesus wasn't dismissing the troubles and the struggles from us or from this life. E le o faapea mai Iesu, e le o iai faapea mai, ia, e leai ni faafitauli i le olaga, aua le popole. But la e fai mai Iesu, look at the birds. Hallelujah. Praise the Lord. They are not popole. Ah, e le o popole a manufelelei ia i le taustoaina o meaai e fafagaina i latou. Because o, o la e fafagaina i latou, they are already fed. Praise the Lord. So as us, fai mai, e oo mai la ia i tatou, aua ne i o tatou popole vale. Leaga o mea uma lava lea tatou te vaai i ai ma o tatou, ma o tatou tauaveiga, e i ai ia, ia isi matafaioi ia tatou te tauaveiga ua mamafa ia tatou. It doesn't belong to us. So we are carrying some of the things that not ours, never ours. But o ai e ona mea ia? O mea ia e ona e lo tatou Atua. O mea ia, o lona uiga, o mea ia e tatau ona o tatou a faatuatua ai i le Atua ma sii atu i le Atua. E le o faapea mai Iesu e leai ni faafitauli. But o le a le mea la e tau faapupula mai e lo tatou Atua mo i tatou? Hallelujah, praise the Lord. Fai mai, ia o tatou iloaina ma mautinoa, afai o i ai se mea mamafa ua le mafai ona o tatou tauaveiga ma le mafai ona o tatou solve-iga, so that thing doesn't belong to us and never ours. That thing belong to Him. So we will rely on Him. We will trust Him. Ah, e tatau ai la i i ona o tatou a, ona o tatou faatuatua ma faalagolago ma, ma sii i le Atua, mea ua tatou iloa ua le mafai ona o tatou a, ona o tatou solve-iga ma o tatou, ma o tatou faaleleia. Fai mai, look at the flowers. Amene. Hallelujah. Vaai foi la i, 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 i fugalaau eseese. Praise the Lord. They are not struggle to make themselves beautiful. Amene. E le o i ai se, se taua, e le o i ai se, se vevesi i fugalaau taitasi e taumafai e faaaulelei i lakou. They are already clothed with beautifulness. Amene. E ola mea le laau ia ua aulelei lona faaauleleiina. Praise the Lord. Lona fugalaau, e le, e ke le vaai e ko kau keukeu mai le laau lona fugalaau. It's already clothed naturally, beautifully. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Viia le Alii. Ah, so, e leai ala ma se isi e mafai ona ia faia le mea lea. It is naturally clothed with the beautifulness e fekaui that can match with the flower. Praise the Lord. Hallelujah. So, o le, o le mea e fia faamalamalama ia te au ma oe i, i lenei afiafi. Praise the Lord. Hallelujah. E tatau ona matuai seto lelei i totonu o tatou lagona ma o tatou mafaufau ina ia tatou malamalama i ai. Hallelujah. That our Father knows what we need. A silafia e tamā le, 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 i le natura o mea sa ia faia, le mea, le, le ituaiga aulelei e aulelei mai le laau ma lona fugalaau. He will supply everything for the tree and for the flower, ina ia faapena ona tumau ai pea le natura aulelei o le fugalaau lea. Even the birds, Ua silafia e le alii mea e tatau ona sapalai ina ia fafagaina ai le manu fele, le manu fele, le manu felelei lea, manu felelei ia. Amene. Aleluia. So, o le, o le truth lea e fia faamanino mo au ma oe lenei afiafi. Haleluia. Ua, ua uma ona, ona paepae mai e le Atua le faavae lea ma faapea mai, aua le pupule vale. Haleluia. Praise the Lord. E fagaina i tatou e lo tatou Tamā. Pe o mea e le mafai ona o kakou faia, pei o le manu felelei, e, po o le manulele e le mafai ona ia stoaina ia ni mea ai mo ia. Fai mai, o mea e le mafai ona tatou faia, o le galuega lena a le Atua. O le, o le fesoasoani lena a le Atua mo i taua. E oo foi la i le, i le, i o tatou manaoga. O le manaoga o le, o le, o le, o le, o le, o le tupu mai a le fugalaau lea ma lona aulelei, e le mafai e, e, e tatou ona o atu teuteu, e le faapea ua manaia le ola o le tatou, tatou losa ma le tatou aute, tatou atu lea taumafai e, e design le fugalaau ina ia fua mai i le mea lea tatou te mananao ai. Because e le o se tatou galuega lena. E le o se tatou faafitauli lena. That belongs to the plant. And o le mea lena ia e fai a le plant ia, ma fua mai lona ia fugalaau. So deep, the truth is, the Father knows our need. E silafia lelei e le Atua lo tatou manao ma o tatou manaoga. Ma na te faia uma mea ia. So a oo la le taimi e omai ai faafitauli ia ki takou, a o takou loa o se faafitauli e le tatau ona o tatou soona o i ai e soona kaloke solo, ma soona fai, ma soona sapuku ai ni mafaufauga e iuga leaga ai mea. Lona uiga, o le faafitauli lena, never ours. E le tali foi la le faafitauli lena e takou. So o le a le mea e tatau ona tatou faia? Sii i le Atua le faafitauli. Sii i le Atua aua fai mai, the Father knows what we need. Fai mai le fuaiupu 32, Auā o mea uma ua ia sailia e nuu ese. Auā ua ia silafia, auā ua silafia e lo outou Tamā o i le lagi, e aogā ia mea ia te outou. O a tigā, o a faafitauli e tele ma tele ua fatufatu i la tatou savaliga i lenei vaiaso paia o lo o tatou savavali ai. Faamanatu ia te oe lou aiga, fai mai i lo tatou Faaola, aua le popole vale. Afai o faafitauli e mafai ona e foia, do it. Ae afai o faafitauli e le mafai ona e foia, fea mea ta te avatu i ai? Fai mai, sii atu ia te ia. Ave ia te ia, auā ua ia, ua ia silafia uma o tatou manaoga. Ua ia silafia uma le mea lea e tigā ai tāua. Ua ia silafia uma faafitauli ia ka te tauaveina. So, bear in mind, my dear family, that all things that we carry, we are carrying some of the things that doesn't belong to us, or we are carrying some of the things that we can't solve, but only Jesus that can solve it. A o ka savavali ai ma o ka i ai totonu o le vaiaso paia lenei, ke iloa ma mautinoa, tele i o luʻitau na ua luʻitau ai oe. Tele i o faafitauli ua luʻi ai kāua. Le gata i tau o oloa, le gata i faafitauli o le aiga, tau o penisini ma suauu, a o le tele o isi faafitauli i lou va ma tagata, totonu o relationship, totonu, totonu o mafutaga. Tele i o faafitauli ua, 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 ua luʻi ai kākou i le vaitaimi lenei. Vaai lelei. Saili oe i le Alii, suesue lelei. If you think that ua le mafai ona e tauavea lea faafitauli ma lea kiga, trust the Lord. Fai mai, ua silafia oe e le Atua ma ou tiga. Uplift everything in prayers to Jesus. Amene. Haleluia. Leaga e alu alu le tatou atamai e solve se faafitauli gata. E alu alu le tatou faamasinoga gata. A o le faamasinoga a le Atua, o le faamasinoga maumaututu lea ma le manino lea. Amene. Haleluia. Praise the Lord. Lou aiga i le i lenei afiafi. Praise the Lord. Hallelujah. A o tate le i tatalo. Before we pray, Lord sees us. Tate le i tatalo atu e sii atu ma avatu i le Atua lo ta tiga ma faafitauli po o ni manaoga po o a lava ni mea o lo o faapena ona pologa ai o ta mafaufau ma so o se mea lava. Fai mai, a o le i matala atu o ta laugutu e tatalo, the Lord sees our heart. Silafia uma e le Atua manaoga i totonu o tatou loto. Hallelujah. Praise the Lord. He understands i le mamafa o le tiga lea ta te tauaveina. He understands the weight of all the struggles that we are carrying. He understands the weight of our bills, the prices of things. O la e ako ai le tatou mafaufau. Fai mai, e malamalama uma. E malamalama foi le Atua i le popolega lea ia te i tatou. So, afai o, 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 ua tele ma tele o tā faafitauli o lo o tā tauaveina, ua le mafai ona o tā solve ina nisi o faafitauli ma nisi o kiga ma, ma, ma le mafai ona faasaoloko kāua i nisi o mea o faapologa ai kāua. Just sii i le Atua, ave i le Atua e tali. Leaga fai mai e le i, e le i, e le i avatua lau tatalo, e le i avatua ou manaoga. Ua silafia e le Alii le mamafa o le tiga lea. Ua silafia e le Alii le popolega lea e nofo ia te i tatou. Ua silafia e le Alii mea uma lava o lo o tatou, o lo o tatou manaomia ina ia foia ai le faafitauli lea. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. Faailoa ia te oe lenei afiafi. God, God is not, you know, is not far from us. Or God is not making a distance from us. E le o taumafai tama e faamamao o ia mai tatou. And there is no distance between us and the Lord. Hallelujah. He is present. E auai ia o ia mai tatou i so se mea. Hallelujah. He is present in every ways. E iai ala, e iai auala, ma e iai foi fuafuaga tatou te lē fia faia. E iai foi auala kau ke vaai aku loa e faigata tatou lē fia faia. But ia tatou manatua ma, le, ma, ma iloa lelei. Auala ma so se mea lea e tatau ona foia le faafitauli kau ke lē fia faia. God is present in there. E iai lo tatou Atua i so se auala lava ma so se mea e le mafai, e le mafai ona tatou fia oo i ai. E aumai foi e le Atua nisi o auala i nisi o taimi e foia ai le faafitauli. But kau ke vaai aku loa e faigata, then ua tatou foi loa, ua tatou le o i ai. But keep in mind that in those ways that we often overlook, God is present in there. He's always in there. Amene. Mea lena e faalogo atu loa ua le mafai lava ona e foia le faafitauli lea, ua e vaai atu foi ua aumai e le Atua le auala, ae te le mafai lava ua faigata tele. Ia e iloa ma mautinoa e tapena lava e le Atua le auala ina ia faapena ona foia ai. So, ia o tatou mautinoa lelei, e provide lava e le Atua ia o tatou manaoga leaga ua ia silafia uma o tatou manaoga. Praise the Lord. Hallelujah. Si ou aiga i lenei afiafi, praise the Lord. O le, o le, o le, o le, o le ala lea o le faailoa mai e le Atua ia te i tatou, o le, o le, o le faailoa lea o faailoa mai, ua ia silafia mea uma, ina ia faapena ona valaaulia ai i tāua, ina ia o tatou iloa ai, o lo aumaia e le Atua le valaaulia, that He can change everything. Ta'u ia te oe lenei afiafi. Faailoa ia te oe ma lou aiga lenei afiafi. Amene. Lea ua faailoa mai i le, i le, i le, i le, i le mea lea ua fetalai mai ma faapea mai, Auā ua silafia e lo outou Tamā o i le lagi e aogā ia mea uma ia te outou. So, Father in heaven, the God that we are praising and serve, knows what we need. And if our God knows what we need, that is an invitation that offers to us that telling us that He can change everything. Amene. Lea ua valaaulia i tāua e, e le Atua lenei afiafi. E faailoa ia i tāua. Afai ua ia silafia mea uma e, e mafai ona faaleleia i tāua. Lona uiga, la ua valaaulia i tāua e le Atua ia kao aku i totonu o le aiga lea ma le faalapotopotoga lea, ia o ka iloa ai, e suia e le Atua. E mafai. God is able. God is able to change everything. O a la faafitauli, o a tiga, o a uma lava mea o mamafa, o a uma foi ni mea ua le mafai ona tatou faaleoina, e, e faalumaina ai tatou e le mafai ona tatou faaleoina. Just trust in the Lord, ma, ma sii atu i le Alii, ona mafai lea ona valaaulia oe e le Alii, e te iloa ma e mautinoa, He can change everything in us. O a la tiga e liua e, e ia tiga i le fiafia. O a maʻi, o a foi faanoanoaga e liua i le faamalōlōina o i tatou. E, e liua uma e le Atua mea uma o lo o ia te i tatou lou aiga. Praise the Lord. Hallelujah. Afai la lea ua, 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 ua ofa mai e le Atua le valaaulia lea ia o tailoa ai o, o, e mafai e lo ta Atua na suia mea uma lava o lo o ta tauaveina. Fai mai lea o le fuaiupu e 33. Amene. Fai mai, Ia outou muaʻi saili lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Praise the Lord. Hallelujah. Si ou aiga, God invites us that He can change everything that we face. He can change every struggles, every pains, every burdens that we are carrying. So mea la le manao mai ai le Atua, fai mai, a e talitonu atu o ia na te suia mea uma. Pe a o tatou siitia atu ia te ia ma le loto talitonu ma le loto faamaoni, fai mai la ia, tatou o e saili muamua le Atua ma lana amiotonu. Haleluia. Ona ia, ona ia faaopoopoina lea o mea uma ia ia te i tatou. Praise the Lord. Hallelujah. O le saili i le Atua ma lana amiotonu. Hallelujah, si ou aiga ma lona Malo. It is not a burden to carry. E le o se mea e faapologa ai tāua pe a tā o e saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. E le faigata le sailiga o le Atua ma lona Malo ma lana amiotonu. Hallelujah. Praise the Lord. Viia le Alii. E, e le o se mea e ta te popole i ai. E le o se mea e faafatuulu i o tā mafaufau pe atugalu i ai o tatou tagata. Afai ua fetalai Iesu na te mafai ona suia mea uma o lo o tātīgā ai, suia le leaga i le lelei, suia le maʻi i le malōlōina, suia le, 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 le malaia i le manuia. Afai lea ua mai, ia tāō loa la e saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Ona a lea, ona taui mai lea i tāua, na te a faaopoopoina mea uma lava o lo o tā, o lo o tā manaomia. Mai le tīgā e faaopoopo e le Atua le malosi. Mai le malaia e faaopoopo e le Atua le manuia. Mai o tātou leaga uma e faaopoopo e le Atua le lelei. Pe a, pe a o tātou saili i le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Haleluia. O lona uiga, a o tatou mafaufau loloto i ai, it is a different way of living. It is not a burden to carry. E le o se, e le o se, e le o se mea mamafa. E le mamafa e le pologa lo tatou o e saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Fai mai, ua fai mai tama, this is another way of living. Kasi lea, kasi le, le, kasi lea mea e tatau ona outou faia ina ia, ina ia maua ai pea le ola tului ma le ola lelei ma le ola manuia. O le a? Saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. O lona uiga, it is time to choose trust in the Lord. Amene. Hallelujah. When this popole feels louder in us, when the fear feels louder within us, choose trust in the Lord. Filifili le talitonu i le Alii. Pe a o le taimi e leokele mai ai le popole i totonu o tatou tagata. Pe a o le taimi e mamafa mai ai o tatou tauau le popole i faafitauli. Le a le mafai ona o tatou solve ina. Amene. When this louder voice of fear comes and burden us, I want you to trust in the Lord. Ke mana'o ia i tāua ka ke talitonu i le Alii. Hallelujah. Praise the Lord. Ka ko whakaangofi e place lo tātou Atua above this fearness. Ka ko ka mawhai e place lo tātou Atua, place God above the fear. Place God above the pain. Place God above the struggles that we are carrying. How to do that? Trust in the Lord. Faapefea ona tatou siitia lo tatou Atua i luga, mai i luga ia sili atu nai o tatou faafitauli ma kiga. Siitia i lo tatou talitonu ma faamoemoe ma faalagolago ia te ia. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. Si o aiga lenei afiafi. Praise God. Everything you truly need, o a uma lava mea ua e mana'o i ai, o a uma lava mea o lo'o e mana'omia ina ia fo'ia faafitauli ia tatou ke tau'aveina ua au tausaga o tau'ave e le mafai ona fo'ia. Ou te mana'o ou te faailoa ia te oe, e mafai ona tali mai le Atua i mea uma. Pe afai lea, tatou te siitia lo tatou Atua, faamapuepue lo tatou Atua. O a popolega, o a tiga, o a le mautonu, whatever uncertainties that we have, whatever fears that we have, the pains, ma mea uma lava o loo saisaitia i taua. Fai mai, siitia lo tā Atua e ala i lou talitonu ma lou faatuatua ia te ia. Hallelujah. Leaga, pei ona faailoa, o faafitauli ka ke tauaveiga mai aso uma o le tatou savaliga e ala ai ona o tatou, ona o tatou o o faavaivai i nisi o taimi. Ua mea na faavaivai le isi tagata, o le tele o kiga, le i le isi tagata, e i le isi faafitauli ogaoga lava lea, la e i ai le faalumaina i totonu, la e i ai le faafitauli ogaoga ala i totonu, ae ma e faa, ma e faasoa, ma e faa, e ta'u, ma e faaali atu. E ma e faaali tagata, aua ne i e ma e faaali le Atua, a e ma e faaali tagata ma faasoa i tagata se faafitauli e ke manaomia ai le fesoasoani. Ia, au ma la i tagata, ae aua ke ma i le Atua. Leaga fai mai e a, leaga fai mai, na te silafia uma mea uma, lea ia te i taua. A ka nonofo la ma le faafitauli le le faailoa i le Atua, ia, e le mafai foi la ona tali mai tamā ma aapa mai e fai se suiga. Pe a ka le faailoa atu ia te ia, ia, ia tumau le mafutaga tatalo i le Atua. Uplift everything o lea ka ke manaomia ai se fesoasoani, uplift uma i le Alii. Tele o faafitauli e i ai le matamuli ma le maasiasi i totonu ia te i tatou. E i ai le taimi e kupu, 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 kupu le ma lea ma le matamuli lea. E iu lava ina tatou oo i ni faafitauli ogaoga lava. Pe afai lea, tatou te le tatala atu ma faailoa i le Atua, leaga o le faafitauli tonu lava na, lona uiga ua le mafai e taua ona tauave, ua na o le Atua lava la e mafai ona ia tali mai. Amene. Hallelujah. Si ou aiga lenei afiafi. Praise the Lord. Everything that we truly need, they will be all given by God. Not in abundance, not in what we expect. O a foi mea uma o loo ka magagao ai, aua foi nei o ka ave atu i le Atua ma le manatu foi lele, ia kele mai, ia aumai uma mea ia e ke magao ai. Amene. Just to let us know that everything that we truly need will be given. Always enough. O a, o le a lava le mea aumai a le Atua, that is enough. Aua foi la ne i o kakou sii atu i le Atua i o kakou magaʻoga ina ia kali mai i o kakou faafitauli ma ni mea kakou te manao ai. Aua ke gaugau, aua ke gaugau e ke, e ke, e, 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 i, ia mea e tele. Aua ke gaugau ina ia maua uma mai mea ia. But what God will be given to us, always enough for us. Lona uiga e le magaʻomia le greedy, e le magaʻomia le magaʻo tele. Just remind us, God will be given what is enough for us. Amene. A e iai lenei vaiaso paia. O a mea na ua e alu e faatigā ai oe mo lou alii? A taui mai la e le alii mea ia o le a e sii atu ia te, ia te ia i lenei taimi e te lua tigā faatasi ai. He will be giving what is enough for us. Not in abundance, not in what we expect to happen, but he will given, he will be given what is always enough for us. Praise the Lord. Hallelujah. Se o aiga lenei afiafi. Mea nā leo fai mai ai le fuaiupu e 34. O lenei, aua tou te popole i le aso a taeao, auā e popole le aso a taeao i ana lava mea e tatau i le aso lona lava leaga. Praise the Lord. Hallelujah. Se o aiga. Today has its own weight. E kofu a nei ia ma oga lelei, ma oga leaga. E gaka ai foi nei ia. Aua la e ke popole kaeao, la e foi le sapalai o kaeao. So that is why I meant, but what I said, God always provide what is enough for us. Praise the Lord. Hallelujah. If your heart feels tired right now, praise the Lord. Hallelujah. If you are feeling uncertain right now, if the worries inside you feels louder right now, hear this. You are not alone. Amen. Hallelujah. You are not unseen. Praise the Lord. You are not forgotten. Praise the Lord. Hallelujah. Bring everything to Him. E le galo oe i le Atua. E le faapea e le o vaai mai le Atua ia te oe. Hallelujah. E le na o oe. O a la faafitauli na ia te oe nei? O a le mautonu? O a uma leo eseese na e kiga ai oe ma mafatia ai oe nei? Hallelujah. Ia e iloa, you are not alone. Amene. Hallelujah. O a uma le popole, what your fears, your questions. O a uma mea na e le mautonu, o mea o fesilisili ai lou mafaufau le taimi nei. Hallelujah. Even i mea o lo o faapena ona le mafai ona e faaleoina mai i fafo, ma e taumafai e kakagu i totonu ia te oe. Whatever o lo o i totonu ia te oe ma au e, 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 e ke iloa e, e ono pologa ai kāua. Amene. Hallelujah. Ia e iloa, you are not alone. You are not unseen. You are not forgotten by God. Savavali le vaiaso paia ma lou alii. Ma ia e iloa ma e lagona i lau savaliga. You are with Jesus because he's always there. In some ways that we often overlook, he's always there. Amene. Hallelujah. Lou aiga, praise the Lord. O le faamalosi mulimuli mo i tāua lenei afiafi. Aua ne i tuu lou talitonu se i amata pe a e vaai atu ua souā le, le vasa ma tigā ma, ma, ma leaga le ala. The trust does not begins when you feel that life is unease, when you feel that the life is doesn't make sense. Hallelujah. Praise the Lord. Aua ne i tuua lou talitonu se ia e vaai atu ua tupu mai ni vavega. Praise the Lord. Hallelujah. But you need to begin trusting the Lord by choosing to believe that God is near. Hallelujah. Even when the road that we are walking is unclear, His grace will be enough to clear this road that we are walking. He is always enough. Praise the Lord. Lou aiga lenei afiafi. Ia manatua. We are carrying what was never ours. Lona uiga, God is always enough, always near us, and always with us. He knows what we need. Amen. But we need to seek the kingdom of God and His righteousness. Trust in the Lord. Choose to live with God now and forever. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe le aiga pele le mafuta mai. Faamanuia foi le Atua i lana upu. Faalautele lana upu. Faapena ona tatou maua ai pea se viiga mo lana afio. Faaumaina i tatou se tatalo mo tatou faatofa lenei afiafi. Faafetai tele lo matou Atua, maea le auaunaga lenei afiafi. Matou faafoi pea le viiga ia te oe, le viiga e tatau ai lo matou Tama. Faamanuia le aiga mafuta, faamanuia i matou lenei po, fuafuaga o totoe, ia i ai lou mana. Tumau pea ia te oe le viiga nei o le faavavau faavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia, manuia tele lenei afiafi. God bless.